Ceng Tin-Hungh oc, bun mbuo yietc zungv taux nzoih nor mbuo gapv jienv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo haih souv wuov deix nor, tov mbuo souv jienv baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Baaux mingh yiem nzung Old Songbook 330 wuov bung oc. Tin-Hungh oc, ninh duqv mbenc ziangx norm dorngx bun mbuo, norm leiz-baaix bun mbuo duqv gapv zunv nyei naaiv, duqv ceng ninh, duqv fu-sux ninh, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic ninh camv. Nyei hnoi longx haic oc. Laengz zingh nduov doic dorh jienv meih nyei ziex dorc nziex daaih taux naaiv caux jienv zoux leiz-baaix. Laengz zingh oc. Laengz zingh nziex. Laengz zingh Tin-Hungh oc, goux jienv domh nauz ih hnoi bun buatc meih taux naaiv ceng Tin-Hungh, laengz zingh haic, hei haic oc. Buatc meih nyei baengc daaih la'nyauv taux meih nyei, buatc meih gengh buangh zuqc kouv nyei yiem meih nyei buonv-sin oc. Gengh laengz zingh Tin-Hungh haic, mbuo daux gaux nyei waac Tin-Hungh gengh muangx haiz mbuo. Mv gunv domh nauz mbuo domh mienh mbuo buangh zuqc nyei naaiv, yiem naaiv mingh wuov douc bun mbuo duqv longx jienv mingh, mbuo nyei buangh mv nzunc nyei se bun mbuo nyei nqa'haav laai dongh kouv yiem mbuo nyei maengc wuov oc. Tov Tin-Hungh goux jienv mbuo, goux jienv mbuo hmuangv doic. Laengz zingh Tin-Hungh haic mbuo norm-norm ziangh hoc mbuo yaac buangh zuqc, mv gunv buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc mbuo yaac jouh Tin-Hungh nyei qaqv, bun Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh duqv buatc mbuo ih hnoi daaih taux naaiv gapv zunv naaiv ceng Tin-Hungh, hei haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh haic. Laengz zingh oc. Ih hnoi nyei mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Lugaa Sou da'5 zaang 17 yiemc mingh lorz 20 yiemc. Mbuo nyei hnyouv dauh gorngv friends oc, mangc gaax waac gorngv, mbuo mienh waac gorngv doic fai pongx youv doic oc. Mv yiemc Ging-Sou yie jangx duqv nyei, yie faaux mv jiex yie yaac gorngv jiex nyei, mv baac mbuo nyei focus mingh se mbuo mangc nyei se ganh bung oc. Ih hnoi mbuo mangc nyei se gorngv mangc taux benx doic fai a'nziaauc doic, longx haic nyei a'nziaauc doic oc, mbuo nyei pongx youv doic, mbuo nyei good friend oc. Mbuo mangc nyei Ging-Sou, ih hnoi mbuo mangc nyei hoc dauh mingh mv bung gauh camv. Liuz mbuo Ging-Sou mbuo mangc buatc gorngv Lugaa Sou da'5 zaang 17 yiemc mingh lorz 20 yiemc gorngv mbuox mbuo, maaih hnoi Yesu njaaux jienv mienh, maaih deix Faa^li^si Mienh caux deix njaaux leiz nyei fin-saeng yaac zueiz jienv wuov. Ninh mbuo yiem Gaa^li^li Deic nyei norm-norm laangz, yaac yiem Yu^ndie Deic, yaac yiem Ye^lu^saa^lem Zingh daaih. Ziouv nyei qaqv caux Yesu yiem, bun ninh haih zorc duqv baengc longx. Maaih deix mienh longc jiu gaeng dauh butv baengc mbai mienh, oix dorh bieqc biauv mingh an Yesu nyei nza'hmien. Mv baac mienh camv haic bieqc maiv taux Yesu wuov. Ninh mbuo ziouc faaux biangh ngorh, ninh mbuo nyei biangh ngorh baengh nyei, caeqv tong nguaaz, zorqv baengc mienh buix jienv njiec jiu bun njiec zuangx mienh mbu'ndongx Yesu nyei nza'hmien. M'zing nangv nziangv mangc naaiv mengh baeqc. Yesu buatc ninh mbuo sienx duqv, sienx ndongc naaiv longx, ninh ziouc gorngv, Youz aah! Youz aah! Meih nyei zuiz duqv guangc nzengc. Duqv guangc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi yaac gau naaiv buatc deix Paulo mv baac yie ih hnoi buatc deix Paulo haiz biangh biangh, mangc jiex nzaangc buatc biangh biangh, mangc mengh baeqc oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo hoc dauh mbuo buatc gorngv friend oc, pongx youv doic longx haic. Laengz zingh yie zuqc bungx Paulo, mv baac Paulo naaiv bungx norm friend naaiv mbui haic. Liuz cuotv naaiv, cuotv mbuo nyei gorngv naaiv, cuotv mbuo bangc mbuo mangc YouTube naaiv mbui haic oc. Liuz mbuo bungx daic naaiv, liuz aengx ga'yuoqv deix naaiv mbuo zuqc mangc naaiv friend naaiv oc. Biangh biangh naaiv, mangc mv bung mangc naaiv buatc wuov, da'hnangv mbuo mangc guaax naaiv buatc biangh biangh nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo mangc nyei hoc dauh pongx youv doic fai doic longx haic nyei doic yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo mangc taux naaiv, mbuo zaah taux mv bung mingh oc. This crippled man in our story was condemned to never walk again, to never be able to enjoy life in this world. God have created this world so beautiful for us to enjoy. But he was condemned never to enjoy the life here on earth. But he had one thing that made all the difference in his life. He had a friend. He had a friend who cared for him. They took him up on the top of the roof to help him to be healed of his weakness. Mv baac mv dauh mbuo ih hnoi mbuo mangc taux mbuo nyei doqc nyei Ging-Sou buatc taux mv dauh butv baengc mbai mienh, ninh cuotv seix daaih butv baengc mbai mingh. Ninh nyei yietc seix, ninh nyei maengc, bun ninh zungv mv haih duqv maaih njien-youh nyei maengc, zungv mv haih duqv mingh nziaauc oc, mv haih yangh jauv caux ninh nyei doic fai caux ninh laangz mienh naaiv zungv mv haih mingh zoux haaix nyungc aqv. Ninh yietc liuz bueix jienv ndau mv haih zoux haaix nyungc oc. Yiem ninh nyei maengc naaiv ninh zungv cuotv seix daaih hnangv nor mbai mi'aqv. Mv baac ninh maaih yietc nyungc yiem ninh nyei maengc longx haic nyei yiem ninh nyei maengc. Ninh maaih ninh pongx youv doic, ninh nyei doic, dongh hnamv haic ninh nyei doic wuov, oix gaeng jienv ninh faaux gu'nguaaic biangh ngorh mingh bungx ninh njiec Ziouv Yesu nza'hmien daaih, bun ninh baengc mbai longx mingh, bun ninh longx mingh, bun ninh haih duqv longc ninh maengc nyei naaiv baamh gen, dongh Tin-Hungh zeix daaih naaiv baamh gen longx haic bun ninh wuov. Jesus had been out preaching, teaching, and healing, and casting out demons in every town that he goes. It seems that every time people knows that he's in the area, they would surround him. This time Jesus came to Capernaum, And again, he is surrounded by a crowd. Ziouv Yesu ninh zoux ninh nyei gong, yietc norm laangz jiex norm laangz oc. Domh mienh duqv haiz taux ninh oix mingh haaix norm laangz, haiz fienx gorngv ninh mingh taux haaix norm mungv nor, ninh oix njaaux mienh haaix norm mungv njaaux mienh nor, tengx mienh zorc baengc nor, ninh mbuo haiz taux mv deix jauv ninh mbuo mbenc jienv ninh mbuo hnyouv oc. Zorqv hnaangx dapv jienv ninh mbuo jorngx, hungx jienv mbung mingh, hungx jienv norm laangz mingh aqv, gan jienv norm jauv mingh aqv. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu oix longc Tin-Hungh nyei mba'horngh nyei qaqv tengx ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo duqv kuh yiem. Mv baac norm hnoi Ziouv Yesu mingh taux norm laangz Ka^pe^naa^um naaiv, fih hnangv nyei maaih mienh camv biorngh jienv mingh oc, taux jienv mingh, mingh muangx ninh njaaux oc. Jesus is teaching inside a home, and it is packed with people. There is no room in the house. They can't even get close to the door. There are even people crowded around the window. So there is no way they can even begin to get to Jesus' attention. Dongh ih zanc Ziouv Yesu ninh taux norm laangz mingh, taux norm bieqc norm biauv gu'nyuoz mingh, mienh buangv nzengc norm biauv, buangv nzengc norm biauv gu'nyuoz. Gaengh ndaangc aeqv, buangv nzengc, bangc zieqc nzengc oc. Mv deix biei dauh mienh, mv deix pong-youv longx haic, mv deix biei dauh pong-youv longx haic, pong-youv doic, mv deix longx haic nyei friend naaiv, ninh mbuo hnangv haaix nor nauc duqv ninh mbuo nyei mv dauh baengc mbai nyei mienh naaiv, ninh mbuo nziaauc doic naaiv, hnangv haaix nor nauc duqv taux Ziouv Yesu nza'hmien, hnangv haaix nor bun taux Ziouv Yesu hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih ninh mbuo doic naaiv qiemx zuqc Ziouv Yesu nyei mba'horngh nyei qaqv, tengx ninh zorc ninh baengc, bun ninh maengc duqv longx daaih oc. Ninh mbuo hnangv haaix nor nauc duqv naaiv, ninh mbuo hnangv haaix nor duqv Ziouv Yesu nyei attention oc, bun Yesu hiuv duqv ninh mbuo yiem naaiv. Ninh mbuo taux naaiv buangv nzengc oc, mv maaih oc. But they make a bold move. They are about to destroy the roof of someone else's home, someone else's house. They are about to disrupt a session being taught by Jesus. They are about to barge in a meeting of some very important people. Ih zanc naaiv deix biei dauh longx haic doic naaiv, pong-youv doic naaiv, good friend naaiv, they make a bold move oc, ninh mbuo ตัดสินใจ daaih, ninh mbuo zuqc zoux nyungc ga'naaiv longx haic nyei oc, zoux nyungc ga'naaiv longx haic nyei. Mv gunv mienh mangc taux buatc ninh mbuo zuqc nyeiv fai mangc taux naaiv daaih ninh mbuo mv hiuv duqv leiz-latc nyei mienh, ninh mbuo mv goux taux deix jauv. Ninh mbuo zungv daav za'eix, ninh mbuo zungv mbenc ziangx ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo faaux mv dauh mienh nyei, mv buonc mienh nyei biangh-ngorh gu'nguaaic mingh, caeqv nqoi ninh mbuo nyei nguaaz, caeqv nqoi ninh biangh-ngorh maaih bungx ninh mbuo doic njiec daaih oc, yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Mv gunv Ziouv Yesu ninh yiem gu'nyuoz njaaux jienv mienh, njaaux jienv mienh oc, maaih Faa^li^si fin-saeng oc, maaih ziex norm laangz nyei mienh daaih taux yiem gu'nyuoz, zueiz buangv gu'nyuoz, mv baac ninh mbuo mv gunv taux, ninh mbuo mv care taux norm dorngx. Ninh mbuo mv gunv taux oc, ninh mienh nyei biangh-ngorh ninh zungv mv hiuv duqv buonc mienh, ninh mbuo zungv maeqv nqoi ninh mbuo biangh-ngorh mienh mangc gaax oc. Ninh mbuo nyei hnamv, ninh mbuo nyei sienx fim bun taux ninh mbuo nyei nziaauc doic, ninh mbuo sienx fim bun taux Tin-Hungh ndongc naaiv nyei jienv oc. But you know, the paralyzed friends don't care. They don't care if they ruin the roof. They don't care if they upset the meeting. And they don't care who is there in the house with Jesus. Ninh mbuo mv gunv taux. Ninh mbuo mv gunv taux, okay, ninh mbuo friend ninh mv gunv taux haaix dauh mienh mangc ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo mv care taux, ninh mbuo mv gunv taux. Mv gunv haaix dauh nyei biauv baac gauh สำคัญ jiex ninh mbuo doic, bun ninh mbuo doic haih duqv ninh nyei baengc longx, bun ninh mbuo doic haih duqv bun Tin-Hungh guangc ninh nyei doic nyei zuiz gauh longx gauh jienv jiex nyungc-nyungc yiem ninh mbuo nyei zanc ninh mbuo mauv naaiv. All they care is that they have a friend who is sick, and Jesus can heal him. Nothing else matter. So they get up on the roof and they lower their friend to the room oc. Hnangv naaiv nor ninh mbuo faaux dorh jienv ndaam jienv ninh mbuo nyei doic butv baengc mbai naaiv, gaeng faaux gu'nguaaic biangh-ngorh mingh oc, bungx ninh njiec Ziouv Yesu nza'hmien. Ninh mbuo mv gunv taux aqv, ninh mbuo mv gunv taux nyei, ninh mbuo gunv taux naaiv aqv. Ninh mbuo mangc jienv, ninh mbuo bungx ninh m'zing mangc jienv Ziouv Yesu, ninh mbuo bungx m'zing mangc jienv ninh mbuo nyei nziaauc doic. Ninh mbuo mv dauh nziaauc doic naaiv maaih haaix nyungc longx oc? Maaih haaix nyungc longx mbuo hnamv mangc gaax. Butv baengc mbai mienh naaic mv haih zoux gong, mv maaih nyaanh oc, yietc dauh ga'naaiv waaic bueix jienv ndau hnangv. Mv nyungc mv deix biei dauh mienh naaiv ninh mbuo zuqc care, ninh mbuo zuqc gunv taux mv dauh mienh zuqc hnyouv, zuqc gunv taux mv dauh ga'naaiv waaic zuqc hnyouv ninh mbuo maengc, weic zuqc ninh mbuo maaih Ziouv nyei hnamv nyei ninh mbuo maengc, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu. Ninh mbuo duqv longx daaih, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, meih duqv longx daaih, meih zuqc bun meih nyei doic duqv longx, duqv taux qiemx zuqc yie wuov, meih zuqc dorh ninh mbuo daaih bun yie, bun ninh mbuo duqv zipv nyei oc, duqv zipv nyei hnamv, duqv zipv nyei en, bun ninh mbuo maengc haih duqv longx caux meih fih hnangv nyei. Mv deix biei dauh nyei doic ninh mbuo za'gengh sienx Yesu mienh, ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo za'gengh baaix Tin-Hungh nyei mienh. Mv gunv mv dauh mienh oc, bueix jienv naaiv zoux mv cuotv nyungc. Mbuo mienh mbuo caux mbuo nyei doic, mbuo lorz mbuo doic, kungx haih maaih ninh mbuo maaih mengh nyei mienh, maaih butv zoih, maaih zinh nyaanh nyei mienh, mbuo cingx caux ninh mbuo. Mbuo douh gorngv mbuo tengx ninh mbuo, ninh mbuo haih tengx duqv mbuo, mbuo kungx lorz nyungc mienh hnangv oc. Mv baac mangc gaax mv dauh mienh, mv dauh janx bueix jienv naaiv, ninh mbuo mv haih tengx, mv deix janx zoux mv cuotv nyungc oc. Benx yietc dauh laangz naaiv zoux mv cuotv nyungc aqv, zoux mv cuotv nyei mienh aqv. Mv baac ninh mbuo hnamv, ninh mbuo hnamv ninh, ninh mbuo zungv mv gunv taux mienh mangc ninh mbuo hnangv haaix nor, mv gunv taux mienh haih nzorng haih gorngv doqc ninh mbuo fai, mv gunv taux mv deix jauv oc. Ninh mbuo mv gunv taux mv jauv, ninh mbuo zungv maeqv mienh nyei biangh-ngorh nqoi mingh bungx, bun ninh doic njiec naaiv. This man believed if they could just get their friend to Jesus, Jesus could change his life forever. And so they were willing to do whatever they need to do to bring their friend to Jesus. And because of that, Jesus saw their faith. Mv gunv deix biei dauh mienh, biei dauh longx haic bungx hnyouv doic, ninh mbuo oix bun ninh mbuo doic yiem jienv Ziouv Yesu nza'hmien, bun Ziouv Yesu zorc ninh, bun tiuv ninh nyei maengc nzengc mingh, bun ninh tiuv ninh nyei maengc nzengc, bun Ziouv Yesu guangc ninh nyei zuiz, bun ninh baengc mbai longx nzengc mingh, bun ninh haih souv jiez sin naaic hnangv ninh mbuo nor, haih mingh nziaauc, haih Tin-Hungh zeix ziangx wuov jiex longc bun ninh mbuo haih maaih sau longc, zeix ziangx ndiev koiv ndiev ndoqv bun ninh mbuo haih maaih biaux, zeix ziangx laangz mungv, zoux zeix ziangx ndongc norm dorngx nzueic bun ninh haih caux jienv ninh mbuo doic mingh yangh nziaauc oc. So hnangv naaiv nor, ninh mbuo nyei weic ninh mbuo hnangv nor zoux, bungx ninh mbuo nyei doic mingh, gaeng ninh mbuo doic mingh Ziouv Yesu nza'hmien. Ziouv Yesu buatc ninh mbuo nyei sienx fim, weic wuov dauh weic ninh mbuo nyei hnamv bun Ziouv Tin-Hungh, weic ninh mbuo jienv ninh mbuo nyei doic. Ziouv Yesu buatc ninh mbuo sienx fim, buatc ninh mbuo haiz hnamv Ziouv Yesu oc. Have Jesus see our faith? Do we have a friend or relative or co-worker who is crippled inside? Jesus came to seek and save those people. Jesus came to change their lives so that they didn't have to live a crippled life. Yesu ni, mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ni, ninh duqv buatc mbuo nyei sienx fim nyei fai? Ninh duqv buatc mbuo sienx fim nyei fai? Mbuo maaih nziaauc doic fai mbuo maaih muoz-doic fai mbuo maaih pong hnyouv doic fai mbuo maaih zoux gong doic fai maaih haaix dauh ninh mbuo nyei maengc buangh zuqc kouv nyei, buangh zuqc ga'naanh nyei, buangh zuqc waaic jaax gunv jienv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo cripple daaih oc, bun ninh mbuo mbai mingh yiem ninh mbuo maengc fai bun ninh mbuo maaih haaix jangx mbuo gorngv maaih cancer, maaih loh, maaih qiex loh daaih dipv jienv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo maengc maiv dunh yunh, bun ninh maengc maiv njien-youh nyei fai? Mbuo maaih haaix dauh fai? Ziouv Yesu ninh daaih ninh njiec naaiv baamh gen, ninh lorz mv deix mienh. Ninh lorz mv deix mienh, ninh njoux mv deix mienh, ninh tengx mv deix mienh, bun mv deix mienh nyei maengc duqv baengh orn, duqv njien-youh oc. Tin-Hungh ninh njiec, Ziouv Yesu ninh njiec daaih, ninh yaac tiuv mv deix mienh nyei maengc. Mv bun ninh mbuo maaih baengc, mv maaih njien-youh, maaih waaic jauv gunv ninh mbuo maengc, ninh mbuo tiuv nzengc deix jauv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ziouv Yesu ninh njiec naaiv, ninh yaac tengx mv deix mienh, tengx mv deix mienh buangh zuqc kouv nyei mv deix mienh naaiv, tengx mv deix mienh. And when we care enough for those people to do whatever is necessary to bring them to Jesus, Jesus see our faith. One of my primary purpose as Christian is to bring the crippled, the hurting, those who are hurting to Jesus, because Jesus can help them and could help them. What could help them? What's wrong with them? Jesus could help them. Mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo nyei gong, Tin-Hungh paaiv mbuo nyei gong, mbuo zuqc mingh lorz mv deix mienh, dongh kouv nyei mv deix mienh, maaih baengc gunv jienv ninh mbuo nyei buonv-sin mv deix mienh, fai maaih zuiz gunv jienv ninh buonv-sin mv deix mienh oc. Ninh mbuo maengc maiv baengh orn mv deix mienh, Ziouv Yesu paaiv mbuo mingh ndaam jienv ninh mbuo, mingh gaeng jienv ninh mbuo, an jienv ninh nza'hmien, bun ninh longc ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc ninh mbuo nyei zuiz, bun ninh longc ninh nyei mba'horngh haic nyei qaqv, dongh Tin-Hungh ninh nyei Zaangc Diex bun ninh nyei qaqv yiem jienv ninh nyei, mbuo Ziouv Yesu nyei buoz naaiv, tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo nyei baengc, bun ninh mbuo lingh wuonh maaih baengh orn njien-youh, mv zuqc bun ninh mbuo diev kouv mbuo nyei doqc oc. Mbuo nyei gong se dongh naaiv, dauh dauh mbuo sienx Yesu mienh, dongh mbuo dauh dauh mbuo zipv Ziouv Yesu mienh oc. That's the job of the church. And who is the church? We are the church. People think it's the job of the pastor or the leader of the church to go out and to find the crippled, the hurting, and bring them to Jesus. Naaiv haaix dauh nyei gong? Mv deix gong naaiv gorngv daaih haaix dauh nyei gong? Mv deix gong naaiv gorngv daaih mbuo jiu-baang nyei gong. Jiu-baang se haaix dauh? Haaix nyungc deix mienh? Jiu-baang se mbuo, dongh dauh dauh mbuo zueiz jienv naaiv mienh. Dauh dauh dongh mbuo gorngv mbuo zipv Ziouv Yesu zoux mbuo Ziouv naaiv, mbuo se jiu-baang aqv. Dauh dauh mbuo zipv jienv gorngv Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc weic mbuo naaiv, mbuo laengz zipv ninh nyei nziaamv ziangh jienv mbuo nyei maengc, mbuo duqv siang-ziangh maengc naaiv, mbuo se dongh mv deix mienh aqv. Maaih deix mienh hnamv gorngv kungx ov naaiv fin-saeng nyei gong, fai jiu-baang bieiv nyei gong, fai jiu-baang mienh gox nyei gong, fai oc, mv zeiz, mv zeiz. Kungx gorngv mbuo jiu-baang zoux jiu-baang gong mienh, kungx mv deix mienh mingh lorz dongh mv deix mienh, mingh dorh mv deix mienh daaih, daaih naaiv leiz-baaix dorngx, dorh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei nziaamv bun ninh mbuo hnangv oc. Kungx mienh maaih deix mienh kungx hnangv nor hnamv oc. People who think like that rob themselves. They rob themselves of Jesus seeing their faith and being impressed by them. People who think like that want Jesus to see our faith or my faith. And I'm okay with that. Dongh mienh hnangv nor hnamv gorngv, ov, kungx bun Ziouv, kungx bun fin-saeng nyei gong fai jiu-baang bieiv nyei gong fai jiu-baang mienh nyei gong fai oc, ninh mbuo nyei gong mingh lorz mingh zoux ninh mbuo gong hnangv. Dongh mv deix mienh naaiv meih hiuv duqv ninh bun cing ninh gorngv nyei aqv. Naaiv ninh ganh luv ninh ganh nyei sienx fim. Ninh luv ninh ganh nyei sienx fim, luv ninh ganh bun Tin-Hungh mv buatc ninh mbuo sienx fim, mv buatc ninh mbuo sienx fim oc, mv buatc ninh faith oc, Tin-Hungh mv buatc ninh mbuo sienx fim hnangv. Weic zuqc haaix nyungc ninh mbuo luv ninh ganh sienx fim? Ninh mbuo daaih mingh zoux, ninh mingh tengx, mv dorh mv deix mienh qiemx zuqc nyei daaih bun Ziouv Yesu. Tin-Hungh hnangv naaiv buatc ninh mbuo sienx fim. Tin-Hungh hnangv naaiv buatc duqv ninh hiuv duqv ninh mbuo haih hnamv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv maaih oc, ninh mbuo mv zoux mv deix gong. Tin-Hungh mv buatc aqv, ninh mbuo gauh luv ninh mbuo ganh mi'aqv. I love the idea that Jesus would be impressed with my faith, but that's not how things are supposed to be. Jesus wants to see our faith, all of us. He wants to be impressed by our faithfulness as a church. Naaiv gorngv daaih yaauc nyei oc. Hnangv naaiv nor, mbuo zoux fin-saeng mienh, Tin-Hungh duqv buatc mbuo sienx fim, mbuo daaih a'hneiv gorx. Mbuo zoux jiu-baang bieiv mienh, mienh gox mienh, Tin-Hungh duqv buatc mbuo sienx fim, mbuo daaih a'hneiv longx nyei. Mv baac za'gengh mv zeiz hnangv nor, mv horpc zuqc hnangv nor. Weic zuqc Tin-Hungh oix buatc mbuo dauh dauh mienh nyei sienx fim, dauh dauh mienh nyei hnamv bun ninh, duqv sienx ninh nyei mienh, duqv zipv ninh nyei mienh, duqv zipv ninh zoux mbuo Ziouv nyei mienh. Ninh oix buatc mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei hnamv. Se gorngv kungx buatc fin-saeng nyei hnamv, fin-saeng sienx fim hnangv, fai jiu-baang mienh gox nyei sienx fim hnangv, jiu-baang bieiv hnamv hnangv oc, ninh buatc mbuo dauh dauh nyei sienx fim, mbuo dauh dauh nyei hnamv, mbuo dauh dauh dingc hnyouv daaih zoux ninh nyei gong. Ninh buatc mv deix mbuo dauh dauh nyei. How are we going to do this? How are we going to bring someone to Jesus? How many men were healed by Jesus that day that we know of? Just one, right? Just one. Nyei mbuo hnangv nor haih zoux naaiv? Mbuo hnangv nor zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo hnangv nor dorh mienh daaih, mbuo hnangv nor dorh duqv mienh daaih taux daaih bun yiem nyei Tin-Hungh Ziouv Yesu nza'hmien, bun ninh mbuo maengc duqv longx daaih, bun ninh mbuo mv zuqc kouv daaih. Mbuo mangc ih hnoi mbuo buatc mbuo doqc Ging-Sou, maaih mbu'ziex dauh mienh dorh naaiv dauh baeng-mbaaix daaih yiem Ziouv Yesu nza'hmien. Liuz mbuo mangc gaax maaih mbu'ziex dauh mienh duqv Ziouv Yesu tengx ninh zorc ninh baengc. Nduqc dauh oc, nduqc dauh baeng-mbaaix mienh hnangv, Ziouv Yesu tengx ninh zorc ninh. How many friends brought this crippled man to Jesus? Four. It took four men working together to bring this one man to Jesus. Mbuo mangc ih hnoi mbuo buatc mbuo hiuv duqv gorngv maaih biei dauh longx haic pongx youv doic, maaih biei dauh longx haic hnamv haic Tin-Hungh nyei mienh, maaih sienx fim haic nyei mienh. Biei dauh dorh jienv yietc dauh baeng-mbaaix mienh mingh taux Ziouv Yesu nza'hmien. Ih hnoi maaih biei dauh oc. When Jesus sent his disciples out to preach, how did he send them out? Two by two. When Paul went off to start new churches, he always took a friend with him. It might be Barnabas, Silas, or Timothy, Luke, or someone else. But he always brings someone with him oc. Mbuo mangc gaax ih hnoi naaiv Ziouv Yesu, gorngv ninh paaiv mienh mingh zoux ninh nyei gong, mingh fungx mienh mingh zoux ninh nyei gong, ninh heuc mbu'ziex dauh mienh? Ninh kungx heuc meih oix zuqc dorh yietc dauh pongx youv doic, i dauh, two by two, mangc gaax, two by two, i dauh oc. Mv baac mbuo mangc gaax Baulo ni, ninh mingh yietc norm laanh norm laanh, ninh ceix yietc norm, ninh ceix yietc norm jiu-baang, ninh liouc norm, liouc norm jiu-baang ni. Ninh dorh mbu'ziex dauh mienh mingh? Deix baav ninh dorh Barnabas oc, Timothy fai Luke fai oc, ninh dorh jienv ninh pongx youv doic, dongh caux ninh maaih sienx fim, caux ninh dongh hnyouv nyei yiem Ziouv Yesu aqv. Ninh dorh dauh mienh caux jienv ninh mingh ceix jiu-baang. Ninh dorh dauh mienh jienv ceix Ziouv nyei, liepc jiu-baang oc, ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang. Ninh dorh jienv dauh mienh caux ninh zoux oc Tin-Hungh nyei gong. Da'haaix maaih dauh ninh dorh dauh pongx youv doic, longx nyei pongx youv doic caux ninh mingh. We don't have to bring people to Christ all by ourselves. How many of you have a friend in the church, in our church right now? Mbuo mv zuqc zoux mbuo ganh, mbuo mv zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo mv zuqc mbuo ganh nduqc dauh zoux Tin-Hungh nyei gong hnangv. Mbuo haaix dauh mbuo hnamv mangc gaax, mbuo maaih mbuo doic yiem mbuo nyei maengc, yiem naaiv jiu-baang fai ni, caux mbuo zuangx sienx Yesu nyei mienh fai ni, yiem diuh norm jiu-baang fai ni, fai yiem mbuo nyei laangz fai ni, mbuo hnamv mangc gaax mbuo maaih haaix dauh caux mbuo dongh hnyouv nyei, caux mbuo maaih wuov norm sienx fim nyei, yiem mbuo zaangc Diex Ziouv Yesu. Let us think right now of a friend here in our church that we could pray together and go visit someone we know that who needs Jesus. Mbuo hnamv mangc gaax mbuo maaih mv dauh pongx youv doic. Liuz mbuo hnamv gaax maaih mv dauh mienh dongh mbuo maaih hnamv liuz, gorngv mbuo maaih mv dauh doic nyei oc, caux mbuo maaih sienx fim naaiv, dongh caux mbuo yietc diuc hnyouv naaiv yiem Tin-Hungh naaiv. Liuz mbuo aengx mingh hnamv mangc gaax maaih haaix dauh, mbuo nyei doic fai mbuo muoz-doic fai ni, sienx Yesu mienh fai mv sienx Yesu fai ni, nyei mienh fai ni, dongh qiemx zuqc Ziouv Yesu nyei qaqv, dongh qiemx zuqc Ziouv Yesu nyei baengh orn nyei nduqc maengc ni, mbuo haih mingh tengx ninh mbuo daux gaux. Mbuo haih dorh jienv Tin-Hungh nyei hnamv mingh taux ninh mbuo, bun ninh mbuo. Mbuo hnamv gaax mbuo maaih dauh mienh fai, mbuo haih tengx ninh mbuo daux gaux, mbuo hnamv gaax mbuo zaah gaax mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih dauh fai. Someone who spend their time down at the bar to wash his sorrow away with alcohol. Someone who has a problem with drug. Someone who's bitter at life. Someone who's hard to get along with. Mbuo hnamv mangc gaax, maaih dauh mienh, ninh mbuo buangh zuqc ninh mbuo kouv nyei jauv, buangh zuqc ninh mbuo gauh naanc nyei jauv, buangh zuqc ninh mbuo nzauh jauv, ninh mbuo haaix zanc fingx lorz nanv jienv la'mbie, Zorqv jienv la'mbie dorh la'mbie, ziepc jienv la'mbie namx nyei kuv lo an nyei ice oc, bun hopv njiec ninh mbuo hnyouv kuh yiem laangh laangh dangh hnangv oc. Maaih mv dauh mienh nyei fai? Fai maaih haaix dauh ninh mbuo qiemx zuqc zoux gorx nzauh gorx, buangh zuqc ปัญหา nzauh gorx, mingh zoux gorx ติดยา mingh fai oc? Fai maaih haaix dauh caux ninh mbuo caux haaix dauh laangz mingh zong mienh mv horpc fai? Caux ninh mbuo muoz-doic mv horpc fai? Maaih im daaih gunv jienv ninh mbuo nyei maengc fai? Maaih im daaih gunv jienv ninh mbuo maengc mv oix mingh zoux leiz-baaix fai? Gunv jienv ninh mbuo maengc ninh mbuo mv maaih baengh orn, mv maaih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv nyei ninh mbuo maengc fai? Maaih haaix nyungc im daaih gunv jienv ninh mbuo maengc? Fai maaih dauh mienh oc, maaih haaix dauh mienh dongh buatc mbuo caux mbuo hnyouv doic, dongh aqc duqv caux mv njiec, la'nyauv fai oc, mv bieqc hnyouv fai? Maaih haaix dauh fai? Gorngv mbuo buatc mbuo zaah mbuo mangc maaih mv deix. Gorngv mbuo buatc mbuo hnyouv doic caux mv dauh oc, ninh mv haih jiu tong doic, mbuo buatc taux naaiv, Tin-Hungh bun mbuo buatc taux naaiv, mbuo oix zuqc mingh tengx ninh mbuo, orn ninh mbuo nyei hnyouv. Mv zeiz mingh gorngv daaih bun ninh mbuo horpc ninh mbuo hnyouv, puix ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo muangx nyei mv zeiz. Oix zuqc gorngv daaih orn ninh mbuo hnyouv bun ninh mbuo i dauh haih horpc. Hnangv nor mbuo se haih zoux, weic zuqc ninh mbuo i dauh mv bieqc hnyouv doic mi'aqv. Bun ninh mbuo i dauh mingh gorngv naaic, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc, ninh mbuo haih jiez gorn gorngv, ninh mbuo mv haih. Mbuo ga'hlen ninh mbuo buatc, mbuo mangc duqv buatc, mbuo mingh tengx, mbuo mingh tengx ninh mbuo gorngv oc. Mbuo buatc haaix dauh mienh ni, ninh mbuo nyei mv maaih baengh orn yiem ninh mbuo maengc ni oc. Hnangv nor maaih zuqc hnyouv baengc gunv zuqc mbuo ni, mbuo hiuv taux mbuo tengx ninh mbuo daux gaux oc, mbuo tengx ninh mbuo gaux. Mbuo maaih mbuo mingh duqv taux, mbuo zuqc tengx, mbuo zuqc zoux. Se dangh gorngv hnangv nor Tin-Hungh haih buatc mbuo nyei sienx fim. Hnangv gorngv mbuo buatc ninh mbuo i dauh mv horpc, buatc ninh mbuo nyei maaih baengc nyei, mbuo mv mingh zoux, zuov jienv ninh mbuo zoux naaic, mbuo maaih hnyouv gong zoux, mbuo mv maaih hnyouv gong zoux, Tin-Hungh haih buatc mbuo nyei sienx fim. Tin-Hungh haih buatc mbuo nyei hnamv bun taux ninh aqv oc. Find someone whose life is crippled, who is living a low, low place in their life right now, and then get with someone, a person, a friend, who share the same faith as you, and pick them out and go invite them to church. Go pray for them. Hnangv nor mbuo lorz buatc dauh daaih mbuo zuqc mingh dorh jienv Tin-Hungh hnamv, dongh ninh mbuo maengc gengh kouv, buangh zuqc kouv gau oc, yiem ninh mbuo maengc. Laaix zuqc ninh mbuo ndortv gong fai ni, laaix zuqc baengc gunv ninh mbuo maengc fai ni, laaix zuqc ninh mbuo ganh zoux zuiz daaih gunv zuqc ninh mbuo fai ni oc, ninh mbuo buangh zuqc nyei jauv fai ni. Mbuo zuqc mingh lorz buatc ninh mbuo. Tin-Hungh bun mbuo buatc naaiv. Tin-Hungh mbuo buatc naaiv, se gorngv bun mbuo buatc liuz, o, sueih bieqc, o, mv dauh mienh naaiv maiv gaux waaic ga'naaiv, zoux gau ga'naaiv nyeiv ga'naaiv oc. Tin-Hungh mv zeiz bun mbuo hnangv nor buatc daaih, mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh buatc mbuo, o, naaiv ninh mbuo zoux ninh mbuo dorngc gorngv, mv baac Tin laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo buatc naaiv. Mbuo zuqc mingh caux ninh mbuo, mingh kuinx ninh mbuo, bun Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh mbuo buatc, bun ninh mbuo mv dungx leih Tin-Hungh gauh go jienv mingh, bun ninh mbuo jangx zuqc oc, jangx zuqc ninh mbuo nzuonx ninh mbuo nyei Zaangc Diex wuov gauh longx jiex oc, gauh longx jiex nyei nyungc. We have the Spirit of God working for us, the Holy Spirit. If we, our friend, pray before we go into the cripple, the hurting, the people who are hungry for God, the Holy Spirit will get there before us. And we will, and begin to soften their heart for us. Mbuo maaih longx haic nyei, longx haic nyei oc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh, Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx mbuo zoux gong. Gorngv mbuo caux jienv mbuo doic, dongh mbuo mingh cuotv nyei, mbuo zoux gong, oix zoux Tin-Hungh nyei hnamv mingh naaiv, mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh, jouh ninh Singx Lingh. Tin-Hungh zuqc paaiv ninh Singx Lingh mingh wuov ndaangc, mingh caux dauh mienh gorngv waac ndaangc, mingh caux dauh mienh mborqv, mborqv dauh mienh nyei hnyouv mau mingh. Dongh mbuo mv gaengh taux mbuo mbenc ziangx mingh ziangh hoc, ninh dauh mienh zungv mbenc ziangx ninh hnyouv daaih zipv mbuo caux ninh, oix zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyungc oc. Mbuo gengh longx haic Tin-Hungh, ninh bun dauh Singx Lingh mbuo caux mbuo, the Holy Spirit naaiv. Mbuo daux gaux Tin-Hungh gengh paaiv Singx Lingh mbuo mbenc ziangx zoux ziangx nyei gong, mbuo mingh taux wuov oc, dorh Tin-Hungh nyei hnamv mingh taux hnamv ninh mbuo hnangv. Jesus saw the faith of these four men because they cared enough to take their friend to him. They didn't think about how embarrassed they will be or how people will look at them. They don't care about any of that. They didn't think about how inconvenient it would be for them. They just focused on doing whatever they needed to be done. Mv deix biei dauh longx haic nyei pong-youv doic, Ziouv Yesu buatc ninh mbuo sienx fim, weic zuqc ninh mbuo mv gunv mienh mangc ninh mbuo hnangv nor. Mv gunv mienh mangc buatc ninh mbuo mv nzang mv nziepv nyei mienh fai ni, mv hiuv duqv leiz-latc nyei mienh fai ni, la'guaih mingh faaux buatc mienh biangh ngorc, da'caeqv mienh biangh ngorc fai ni, ninh mbuo mv gunv taux deix jauv. Mv gunv taux deix jauv gorngv ninh mbuo ganh zuqc gaeng ninh mbuo nyei pong-youv doic naaiv, mbaih naaiv, gaeng la'haaix nyei kouv mingh oc. La'haaix nyei kouv, la'haaix nyei go mingh, yangh nyei jauv mingh, ninh mbuo mv gunv taux deix jauv. Mv gunv taux deix jauv mangc gorngv mbuo naaic ba'ding mienh, guaix gaengh nyei mbuo baengh mbaih mienh mingh taux bun mv dauh mienh oc. Mv dauh mienh naaiv gorngv ndaam mienh gorngv benx Yesu ndoqc Dorn naaiv, tengx mienh zorc baengc naaiv, mbuo hnangv hiuv duqv ninh haih zorc duqv mienh baengc longx. Ninh mbuo mv gunv taux deix jauv, ninh mbuo nyei hnyouv ninh hiuv duqv dingc naaic Ziouv Yesu ndoqc Dorn haih tengx ninh mbuo baengc, haih tengx ninh mbuo pong-youv doic, haih duqv tiuv ninh nyei maengc, bun ninh duqv longx daaih hnangv oc. Ninh mbuo gunv taux deix jauv, ninh mbuo mangc taux deix jauv. Hnangv nor Ziouv Yesu buatc ninh mbuo nyei sienx fim. And Jesus was impressed. People don't come to church because of new churches. People don't come to our church because the preacher is handsome or preach a good sermon. People don't come to church because, people come to church because someone care enough to invite them. Someone care enough to show them, to share the love of Jesus with them. Jesus oc, Ziouv Yesu buatc ninh mbuo sienx fim. Mienh daaih buoqc zaangc Ziouv Yesu, daaih laaix mbuo nyei leiz-baaix dorngh, zipv Ziouv Yesu yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv, o, ninh mbuo haiz haaix dauh fin-saeng, buatc dauh fin-saeng nzueic, heuc fangx ziangh duqv nzueic haic, ziangh duqv yaauc, maaih heuc fangx haic fai, zunh doz longx haic fai oc, mbuo dorh nzung mienh baaux duqv nzung kuv muangx haic fai oc. Mv zeiz, mv deix oc. Mv zeiz laaix naaiv. Mbuo mienh zipv Ziouv Yesu, daaih zoux ninh mbuo njoux Ziouv yiem ninh mbuo ziangh maengc, weic zuqc jiu-baang mienh, Ziouv Yesu nyei mienh, Ziouv Yesu kuiv naamh nyouz, dorh ninh nyei hnamv bun taux ninh mbuo, dorh ninh nyei en bun taux ninh mbuo, yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo maengc duqv njien-youh daaih, bun ninh mbuo maengc maaih lamh kaux daaih, bun ninh mbuo maengc maaih lamh hnamv daaih. Hnangv naaiv nor ninh mbuo se oix zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv. Hnangv naaiv nor ninh mbuo zipv Ziouv Yesu daaih jiem jienv ninh mbuo ziangh maengc, goux jienv ninh mbuo nyei lingh wuonh. Ninh mbuo hnangv naaiv nor ninh mbuo oix mbuoqc hnyouv, mbuoqc hnyouv, oix ziangh yietc liuz nyei maengc caux Ziouv Yesu. Hnangv naaiv nor ninh mbuo se oix zipv mv deix. Mv zeiz gorngv laaix mbuo oc, laaix mbuo nyei gorngv fin-saeng mienh fai haaix ndau yiem jiu-baang se zeiz zunh doz longx fai? Mv zeiz. Mbuo zaah mangc gaax mbuo, mbuo sienx Ziouv Yesu naaiv zuqc hnyouv. Mbuo nza'hmien mbuo ganh sienx Ziouv Yesu zuqc hnyouv. Mv zeiz mbuo duqv yietc liuz nyei maengc caux Ziouv fai mbuo zaangc Ziouv Yesu, caux mbuo zaangc Ziouv Yesu yiem oc. Mbuo zuqc weic zuqc naaiv, mv zeiz gorngv weic zuqc haaix dauh longx haih tengx mbuo, mv zeiz oc, mv zeiz. Hnangv nor mbuo nyei maengc hnoi mbuo zuqc zaah mangc gaax, mbuo hnamv mangc gaax. Mbuo zuqc benx longx haic nyei pong-youv doic. Mbuo zuqc benx longx haic Ziouv Tin-Hungh naamh nyouz. Mbuo zuqc dorh jienv dongh mbuo nyei baamh gen nyei, dongh sienx nyei, mv sienx nyei, dorh gaeng jienv ninh mbuo daaih yiem jienv Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Ninh mbuo buonv haaix nyungc baengc maaih haaix nyungc baengc fai ni? Ninh mbuo lingh wuonh fai ni? Maiv maaih baengh orn yiem ninh mbuo maengc. Maiv maaih baengh orn yiem ninh mbuo maengc. Mbuo zuqc dorh jienv ninh mbuo daaih taux Ziouv Yesu nza'hmien daaih, bun ninh mbuo maaih baengh orn, maaih njien-youh yietc liuz yiem ninh mbuo maengc. Maaih oc, maaih ninh mbuo norm ziangh hoc daaih oix baaix ceng mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, bun Tin-Hungh tiuv ninh mbuo nyei maengc mingh. Yietc naaiv mingh dongh bun ninh mbuo maengc duqv longx jienv mingh, duqv maaih baengh orn, duqv maaih njien-youh jienv mingh oc. Mbuo daaih se mbuo dauh dauh sienx Ziouv Yesu nyei mienh. Mv zeiz gorngv fin-saeng nyei gong fai jiu-baang bieiv nyei gong fai mienh gox mienh nyei gong. Dongh dauh dauh gorngv mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh naaiv, mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv, naaiv se dauh dauh mbuo nyei gong nzengc oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, mbuo zungv daux gaux.